Di yiwet n tallit n zik, llan sin watmaten ttidiren di yiwet n tmurt. Yiwen isem-is Qasem, ma d wayeḍ isem-is Ɛli Baba. Qasem yella yesɛa cci, d amerkanti. Tameṭṭut-is tella terbeḥ mliḥ mliḥ. Ttidiren deg yiwen n leqṣer annect-ilat. Sɛan aṭas n yidrimen. Ma d Ɛli Baba, yella d azeddam. D aẓawali kan, d igellil, yettidir s yisɣaren i d-izeddem si teẓgi. Llan setten lmakla imeɣban. Ma d Qasem, yella yettidir am ugellid deg uxxam-is. Tettawi-yas-d kullec tmeṭṭut-is s amkan-is. Isett siwa ikesman. Yiwwas ad yečč ayaziḍ, yiwwas ad yečč aḥewli, mkul tikkelt d acu. Ur txuṣṣ ara akk lmakla, ama d lfakya, ulac anwa yettidiren am netta. Armi d yiwen wass, iruḥ Ɛli Baba ɣer teẓgi akked uɣyul-is, iwakken ad d-iẓdem ar uxxam-is. Akken kan i d-ihegga akk iqeccuḍen-nni ar tama anda ten-iqedder, yebda yettqeddir deg-sen. Ami yesla kan i zzhir annect-ilat, yelḥu-d s mbaɛid. Akken kan iḍal akken ad iwali anwa, yufa d lɛerc ameqqran, ruḥen-d s iɛidiwen. Ad ttazzalen, ad ttazzalen, yiwen ar zdat-nsen d lgayed-nsen. Wwin abrid ɣer yiwen umkan yella deg-s yiwen ublaḍ d ameqqran mliḥ mliḥ. Amek yexdem Ɛli Baba? Yekker yetbeɛ-iten s deffir. Yettabaɛ-iten, yettabaɛ-iten, ami leḥqen ar umkan-i, yeḥbes ula d netta. Amkan-i d ifri annect-ilat. Yeḥbes iwakken ad iwali acu bɣan ad xedmen. Dɣa yuli s ufella n ṭṭejra. Ibedd dinna, ami ten-iwala kan rsen-d akk ɣef iɛidiwen-nsen. Armi ten-iwala s leqrib, ifaq-asen belli d imakaren. Akken cwiya, ami yesla kan Ɛli Baba i yiwen deg umakaren-nni yettɛeggiḍ: "Ldi a Simsim! Ldi a Simsim!" Akken i s-yenna akken, Ɛli Baba ur yumin ara allen-is, armi iwala tawwurt-nni n yifri teldi. Kecmen imakaren-nni ɣer daxel. Wwin yid-sen aṭas n yicekkaren yeččuren d ddheb. Yerǧa-ten Ɛli Baba dinna armi d-ffɣen akk imakaren-nni. Mi d-ffɣen deg yifri-nni ameqqran, yesla nnan-as: "Ɣleq a Simsim, ɣleq a Simsim." Dɣa teɣleq tewwurt n yifri-nni imir imir. Ɛli Baba meskin teṭṭef-it tergagit d tameqqrant seg wayen iwala d wayen iwumi yesla. Yerǧa almi d-ffɣen akk imakaren-nni seg yifri-nni, ruḥen beɛden akkin. Dɣa Ɛli Baba amek yexdem? Yuẓ s ifri-nni, yenna-d awal-nni iwumi yesla. Dɣa teldi tewwurt-nni. Yewhem deg wacu s-d-iṭṭerrun. Amek yexdem? Yekcem ar daxel. Akken kan iḍal, yufa agerruj d ameqqran daxel. Yeɛweq ansi ad d-yeddem seg ugerruj-nni. Yeddem-d yiwet n tcekkart, yeɛmer-itt-id armi teggumma ad teɣleq. Yeffeɣ-d, yewwi-tt-id ɣer berra, yebbabb-itt ɣef uɣyul-nni-ines. Mi d-yekker ad d-iruḥ, yezzi ɣer tewwurt-nni n yifri-nni, yenna-yas: "Ɣleq a Simsim." Dɣa teɣleq tewwurt-nni, iruḥ-d s axxam-is, yemmut si lferḥ, ur yumin ara melmi ad d-ilḥeq s axxam. Akken yelḥeq, yessers tacekkart-nni zdat n tmeṭṭut-is. Tewhem ansi s-d-yekka wannect-ayagi. Tenna-yas: "Ma d takerḍa, err-it ɣer bab-is. Ma yella d tifin i t-id-tufiḍ, ḥewwes-d win t-ilan." Dɣa yeḥka-yas-d akk acu s-d-yeḍran di teẓgi. Tameṭṭut-nni-ines tewhem, dɣa terra-yas s wawal tmeṭṭut-nni-ines, tenna-yas: "Ihi mi akka, kker fell-ak, ḥewwes-d amek ara teffreḍ agerruj am wayagi." Ɛli Baba yufa d ṣṣeḥ tesɛa lḥeqq acu s-d-tenna tmeṭṭut-is. Dɣa yekker iruḥ ar gma-s-nni amerkanti, yenna-yas: "Efk-iyi-d lmesḥa akked uqabac." Iruḥ-d Ɛli ar wanda ay yexdem axmuj annect-ilat iwakken ad iffer tacekkart-nni n ddheb. Meɛna meskin, ur yeẓri ara belli gma-s-nni amerkanti yeḍfer-it-id s deffir, yebɣa ad iwali acu ay yexdem s lmesḥa-nni akked uqabac-nni. Dɣa imir imir, iruḥ Qasem ɣer gma-s yesteqsa-t: "Ansi i d-yekka ddheb-agi?" Ɛli Baba ur yeffir akk ɣef gma-s, yeḥka-yas-d akk ɣef wayen i yufa deg yifri-nni. Dɣa imir imir, i yekker gma-s Qasem yeṭṭef abrid ɣer yifri, i wakken ad d-yawi amur-is s ddheb-nni. Yewweḍ ɣer umkan-nni, yenna-yas: "Ldi a Simsim." Akken kan tefteḥ tewwurt-nni, yekcem ɣer daxel. Iɛemmer-d aṭas n tcekkarin. Maca mi akken yekker ad d-iffeɣ, yettu amek ad d-yini i wakken ad teldi tewwurt-nni. Dɣa yettwaṭṭef daxel. Ufan-t-id yimakaren-nni. Cadden-t akk s umrar, cadden ama d ifassen-is, ama d iḍarren-is, cadden-t mliḥ i wakken ur d-yettserriḥ ara. Dɣa ḍeggren-t sufella uɛudiw, wwin-t yid-sen, maca daxel yifri-nni teɣli-yas tcacit-is tazeggaɣt. Qasem ur d-yuɣal ara akk s axxam. Teqqim tmeṭṭut-is tetqelleq aṭas fell-as, mi ur d-yekcim ara s axxam. Tigi mačči d leɛwayed-is, yettɛeṭṭil di berra. Terǧa, terǧa, teggumma ad teṣber. Dɣa truḥ testeqsa ɣer uxxam n Ɛli Baba, i wakken ad twali ma mačči ɣur-sen i yella. Mi telḥeq ar dinna, tufa kan Ɛli Baba d tmeṭṭut-is. Ma d Ɛli Baba, mi yesla s wacu yeḍran, ifaq belli gma-s Qasem iruḥ ɣer yifri-nni. Iruḥ s lemɣawla Ɛli Baba ɣer yifri-nni. Mi yekcem ar daxel, ulac d anwa i yufa. Lameɛna, akken cwiya armi iwala kan tacacit tazeggaɣt n gma-s Qasem teɣli-yas di lqaɛa. Dɣa dinna i ifaq Ɛli Baba belli d imakaren-nni i yewwin gma-s. Amek yexdem? Yeffeɣ-d seg yifri-nni s lemɣawla, iruḥ srid ɣer ugellid n taddart, yeḥka-yas akk ɣef yifri-nni, belli imakaren-nni dinna i ttejmaɛen akk ayen ttakren. Amek yexdem ugellid-nni? Yessawel i lɛesker-is, yessefhem-asen akk d acu yellan, d wacu ara xedmen azekka-nni ṣṣbeḥ mi ara d-kkren. Dɣa azekka-nni, mi d-kkren lɛesker-nni, ruḥen srid ɣer yifri-nni. Qqimen dinna la ttraǧun imakaren-nni. Dɣa akken kan i d-leḥqen yimakaren-nni, heǧmen fell-asen lɛesker-nni, cadden-ten akk s umrar, wwin-ten-id ɣer ugellid-nni. Gar-asen yella gma-s n Ɛli Baba, Qasem. Ma d lɛesker-nni, wwin-d akk yid-sen ddheb-nni yellan deg yifri-nni. Dɣa sersen-t zdat ugellid-nni, yefreḥ aṭas, aṭas s wacu i yexdem Ɛli Baba. Amek yexdem ugellid-nni n taddart? Yeckeṛ-it s waṭas s wacu i yexdem. Yerra-t amzun d yiwen di twacult-is. Yefka-yas yiwen n leqṣer annect-ilat, yettidir deg-s Ɛli Baba akked tmeṭṭut-is. Ma d gma-s, yerra-t amzun d axeddam.